פרעגט ביי ראש ישיבה פארוואס שווייגט ער, זאגט ער ער איז פארנומען מיט הרבצת התורה, זייער א הייכע זאך, האב אים געזאגט ווייסטו אין דיין ישיבה לערנען גויים און דו זאגסט פאר זיי דעם שיעור. צווישן די תלמידים פון דער ישיבה איז דא בחורים וואס א בחור עטליכע בחורים וואס זיי ווייסן ניט, די מוטער מיטן פאטער זיינען געקומען, מ'האט זיי פארשריבן אויפן גבול יהודי, איז ער געקומען אהינצו און האט גערעדט מהלך ד' אמות בארץ ישראל, ומדבר בלשון הקודש ווי דער ירושלמי זאגט אין שקלים, מובטח לו שהוא בן עולם הבא, דער ירושלמי זאגט עס אויף א אידן, ער האט נישט אבער נישט געוואוסט לכתחילה אז ער איז א גוי, ער אריבערגעגאנגען דעם גבול איז ער געווען אלט א כמה אזויפיל און אזויפיל יאר, זיך נישט פאנאנדערגעקליבן בכלל אין דעם גאנצן ענין, געקומען צו פארן אין נתניה צו אין אן אנדער ארט, האט א קוק געטאן אז ער איז פארשריבן יהודי, האט ער זיך געחבר'ט מיט אלע יונגלעך, דערנאך ער האט געהאט א גוטע קאפ ער אוועק אין ישיבה, און ער זיצט אין דער און דער ישיבה און הערט דעם שיעור, און אז ער האט א שאלה קומט ער צום ראש ישיבה און דער ראש ישיבה איז שמח מיט די חידושי תורה שלו, און ווייס ניט המלמד תורה לעכו"ם איז חייב אט דאס און דאס. נאר דער עכו"ם ווייס ניט אז ער איז אן עכו"ם, דער פאטער האט אים ניט דערציילט, די מוטער האט אים ניט דערציילט, דערפאר וואס זיי אליין ווייסן ניט דערפון. און וואס קומט ארויס פון די הרבצת תורה, אז אין דיין שיעור זיצט א גוי און הערט הערט עס. און דערנאך אז מען קומט צו גיין אז מען זוכט א שידוך פאר א טאכטער, איז געווארן דער סדר אין ארץ ישראל אז כמה וכמה משפחות גייט מען אין די גרויסע ישיבות און מען פרעגט ביים ראש ישיבה ווער איז א גוטער בחור. במילא אז דער בחור האט געלערנט פינף יאר אין א גרויסער ישיבה און דער ראש ישיבה איז פון אים צופרידן, וועט ער גיין חוקר ודורש זיין ווער ס'איז זיין פאטער ווער ס'איז זיין מוטער? קיינעם וועט דאס ניט איינפאלן. איז אז דער ראש ישיבה זאגט אז ער איז א מתמיד און א שקדן וראוי להיות שר ומושל בישראל אין ימה של תורה, איז דער פאטער און דער מוטער פון דער מיידל ניט גיין חוקר ודורש זיין, זיי פארלאזן זיך אויפן ראש ישיבה והקולר תלוי בצווארו.